txiav kav qhov rau na yom. Cov nag hmo los yog ob hnub dhau los ntawd muab txiav tas ces twb muab khawb tas thiab ces hnub no ces kuj yog rov qab tuaj txiav ib qho ntxiv rov qab khawb dua na yom, zoo nkaus tsis tau txaus thiab na yom. Ces no na, qhov tsis zoo li thiab ces yeej khawb tsis txawj txaus li thiab. Ces li ntawd kuv ho tso rau nej saib seb ho yuav txiav li cas ntxiv na yom. No kuj txiav li no na yom. Nej saib na. Tes ntim tag li lawm thiab los xav xav li cas thiab yom. Kuv tso li no nej saib tsuas yog tias tus txiav li ntawm no xwb na yom. Txiav tsuag tsuag ib kab no rau nrad ces thaum txiav tau tag lawm no ces yuav muab nws rho los, los rho los tag ces mam muab txiav ntim rau hauv hnab ces mam li coj mus rho lub cav muab txhoov na yom. Thaum txhoov tau tag lawm ces ho muaj siab, nyob txog rau thaum sij hawm uas txhoov tag ziab tag ntawd ces tej zaum kuv yuav rov qab tau tuaj movie rau nej saib lawm los txog thaum ntawd na. Nej kuj hais tias nej laj laj tos kawg nkaus li lawm thiab na yom. Tiam sis thov ho rub lub siab ntev tos kuv thiab na. Twb vim yog hais tias muaj liaj muaj teb li no ces thiaj li qha me ntsis no los nej cov nyiam nyiam saib kuv los txhob tso kuv pov tseg thiab na yom. Kuv yam yog hais tias txeem lub pes lawm xwb thiab na, ces thiaj li los li ntawm no lawm na. Es nej ho ua siab ntev thiab os, tej zaum tsuas li ntawm vas thib 20 tawm ntawd ces kuj rov qab tuaj rau pem Xa Vam thiab na. Ces li ntawd no kuv ho yuav mus txiav kav qhov thiab tsam ib ntsis ces ho ua tsis txawj tag ces ho tsis laib tuaj thiab. Es ib tsam yog ua tau li cas los kuv mam li rov qab muab tso rau nej saib dua na yom. Tam sim no ces kuj yog wb khawb qos thiab txiav kav qos ces tshav kub tas zog ces wb tseem los zaum me ntsis so. Ces kuv thiaj mus nrhiav lawm ob yam kab tsib me qhuav no coj rau npawg Nais wb noj txhom ncauj ua si na. Hnub no mas tshav kub tshaj plaws na. Puas sab thiab Nais? Tsis sab os. Tsis sab li. Tiam sis mas khaum siav xwb na. Tsis sab mas pom pom hnub qub ib pliag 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 li no. Ntsia ces ntsia cov kav qos, ntsia cov kav qos ces zoo nkaus ob peb tug ob peb tug zoo nkaus twb yog txiav tes zoo nkaus ncaws nruj nti xwb. Ces muab hais los cas yeej sab kawg thiab, tsis hais tias sab. Sab tiag tiag, rau siab npaum li no. Txawm rau qhov tias rau rau siab thiaj laib rov qab tuaj ua movie rau nej saib xwb lauj. Rau siab npaum no mas lwm hnub kuv rov qab tuaj movie mas nej tsum tau caum caum thiab txhawb nqa kuv thiab na, mas kuv thiaj muaj siab es ua movie rau nej saib os. Ho yog hais tias nej tsis caum thiab nej tsis txhawb nqa kuv ces ntshe kuv yuav tsis muaj siab ua movie rau nej saib li na. Tam sim no mas txawm sab npaum twg los yeej uv kom dhau li, ua tsuag tsuag kom tag thiaj laib tuaj dua no na. Es nej txhia los nej kuj sau ntaub sau ntawv tuaj hais tias Tub Pheej, koj puas tau tuaj thiab cas zoo nkaus li ntev ua luaj li es maj maj saib kuv lawm thiab xav kom kuv tuaj mus tsuag tsuag rau pem Xa Vam no na yom, los yog tias xav kom kuv tuaj nrog Paj Tshiab nyob ua ke pem no na yom. Tiam sis kuv mas yeej xav tuaj kawg tab sis mas twb rau siab npaum li no los zoo nkaus li tej nyuag liaj teb no yeej tsis txawj tiav li ces tuaj tsis laib li na yom. Tiam sis mas txawm li cas los tej zaum vas thib 22 los yog tias 21 tej ntawd ces kuj tiav thiab yom. Ces txog rau thaum ntawd ces kuv mam li nce tuaj rau pem Xa Vam dua, txog hnub ntawd ces nej yuav rov qab pom kuv nrog lawv thaij nees dua pem dua na yom. Ces nej los txhob rawm maj tag kev cia siab thiab kav tsij nyob tos kuv thiab ho caum caum saib kuv kam kev ua liaj ua teb los thiab ho caum caum saib kuv tej nyuag, kuv los nram tsev no seb kuv ua dab tsi los tej nyuag hauj lwm nyob rau nram vaj nram tsev no no na yom. Ces nej ho caum caum saib kuv li ntawm no thiab es tom qab thaum uas kuv ua tej no tiav tag lawm es kuv ho rov qab mus rau pem Xa Vam mus thaij nees los yog hais tias ho mus nrog Kab Zuag lawv thiab nrog Paj Tshiab lawv ua ua no dua los kuv ho mam li muab tso tso rau nej saib thiab na yom. Es nej los ho ua lub siab ntev tos kuv thiab na. Muaj ib txhia mas tej zaum ntshe nej twb laj laj tos ces ntshe nej ho muab kuv tso tseg thiab los kuj lam tsis tau thiab na yom. Tab sis qhov no mas lam hais phiaj xwb yom, tej zaum yuav tsis tau muaj tus yuav tso kuv tseg thiab, nyob li ntawm qhov kuv xav na. Tam sim no ces kuj yog hais tias tav su na yom, ces kuj txiav txiav kav qos tau ib qho ntxiv thiab na yom, ces tav su ces yuav los mus noj su na. Tab sis mas kuv ho yuav los mus tso peb cov qos seb nws ho zoo li cas na yom, thiab peb rho es nws ho ntug los tsis ntug na yom. Hais kiag tias qos phaj no ces zoo nkaus li nws kuj tsis tshua ntug heev thiab na yom, kuj tsis paub tias yus li thiaj tsis ntug xwb los yog txhua leej txhua tus li yeej ib yam nkaus na yom. Tab mas raws li pom ces zoo nkaus li yeej zoo ib yam nkaus na. Ces kuv ho tig mus tso rau nej saib na. Zoo li no xwb na yom. Nws tsis tshua ntug na, kuj yog tias me me aiv. Qos phaj ces yeej zoo li no, kuv tsis paub tias xyov puas muaj cov ntug tshaj no thiab na yom, tab sis mas raws li yus ua los mus ces yeej me me aiv thiab tsis tshua ntug na, luaj nkaus no. No ces rho tus pas hlau nyom los ces no ces mam li muab nws txiav na yom. Kuv mus thaij kuv muab txiav rau nej saib na, hais tias ho yuav muab txiav li cas thiab. Hnub no ces kuj yog peb plaub leeg tuaj na yom. Tib saum ib pliag zoj saum toj no yom, yuav tsaus ntuj no ces muab rho tsuag tsuag tas ces tag kis ces kuj yog tuaj mus muab txiav tsuag tsuag cov qos na yom, muab txiav tsuag tsuag tag ntim rau hauv hnab ces muab nqa mus nrho cav txhoov tsuag tsuag tag ces ziab xwb na. Ces kuj yog hais tias tsis tshua nyuaj pes tsawg thiab. Thaij laim me ntsis los xav xav li cas na. Cov pem no ces kuj yog tias tsis ntug kiag, me me aiv thiab. Kuj txiav li no xwb na. Sab tas zog li os, meb puas sab thiab meb? Yog khwv kawg. Kav liam mas, mam ua. Yawm Xyooj koj twb tsis ua yom? Yawm Xyooj koj twb so yom? Los laus ces Yawm Xyooj ces twb tsis pub kuv meb ua. Yog khwv ces yeej khwv tsis tau ntau li, yog tias yus khwv no ces khwv khwv tuag kuv los yeej tsis laib ib pob ib thooj li. Hais txog kam ua liaj ua teb no ces khwv khwv tuag kiag pem luag teb yeej tsis laib li ni. Ntawm no ces tav su thiab sab sab ces kuj tias los so ib pliag zoj noj su tag tso peb mam li rov qab tuaj mus rho ne yom. Ces yuav tuaj rho ces rho tsuag tsuag zoo li cov pas tas los ntawm kuv thaij rau nej ntawd tag ne yom. Ces ho mam li los muab coj los txiav tsuag tsuag zoo li pas tas kuv thaij kuv meb txiav txiav no rau nej saib ntawd ne yom. Ces mam li muab khaws ntim rau hnab tag ces ho mam li kwv coj los tso ua pawg ces mam li rho cav txhoov thiab. Ub, muab hais mus hais los mas tseem tshuav ntau qhov kawg tsis paub tias xyov kuv ho puas yuav tau tuaj pem Xa Vam koj sai thiab los, tuaj pem Xa Vam sai thiab na, tsis pem Xa Vam koj sai ne. Lus yuav kev pes daws li. Nqa taub dej nrad los, nram qhov pas tas nkawd zaum zaum a. Nyob pog nram ub, nram qhov pas tas peb zaum noj kab tsiab. Ces kuv ho los mus thaij ab tsi ne, peb lub tsev khaub hlab, lub tsev no khaub hlab dhau lawm. No ne, rho lub no txhoov ntag, lub cav ces lub no na. Lub tag kis, yog nag kis peb yuav txhoov na yom. Ua ntej os. Tag nqaib qhov dej txias tom kwj ha tom los tau siv ua teb os. Thauj kiag lub kas 20 li 20 li thauj kiag dej tim tsev tuaj na. Ces nws dej no muaj txog qhov neeg ces dej tim no. Cov tom no ces kuj yog cov ziab tag thiab, kuj tiav tag li ntawm no lawm tab sis cov uas tseem nyob puag tom no na yom ces kuj yog cov peb tuaj txiav tau ob peb hnub no na. Nws paub tias vim li cas kuv ho tsis laib tuaj na. Khwv npaum no thiab teb tshuav ntau npaum li no ces thiaj tsis laib tuaj li tiag. Kuv mas haj yam xav tuaj movie rau nej saib tab sis yog hais kawg yus li hauj lwm tsis tiav li ces ua tsis tau zaj twg li tiag. Ces nej los txhob tso kuv tseg thiab, kav tsij yeej meem saib kuv ua liaj ua teb li ntawm no li ib ob hnub los yog peb plaub hnub saum ntej no ntxiv ces tej zaum kuv yuav khoom rov qab tuaj mus ua movie rau nej saib dua lawm na. Li ntawm no xwb na, muab tso tso li no rau nej saib os. Ib pliag so no ces koj ho mam rov qab tso ntxiv rau peb saib dua na. Ces kuv kuj mus nqa ib qho dej tom kwj ha coj los rau peb tau ntxuav tes yuav noj su na yom. Ces kuv mus nqa qho dej tom kwj ha na yom. Ces nej ho nrog kuv mus saib peb tus me nyuam dej nyob rau ntawm peb daim teb no saib zoo li cas na. Ces kuj yog hais tias kuv ib leeg xwb na yom. Ces peb mus ua ke na, nrog kuv mus thiab os, yog tias leej twg los pom na. No ne, txoj kev ces txoj no ntag na. Pem no rau tom ntej zog tom tsob ntoo ntsuab ntsuab tod ces mus txog tod ces muaj ib tug dej nyob rau puag tod na. Ces kuj yog hais tias tav su ces kuv tuaj mus nqa dej coj los rau peb ntxuav tes, peb yuav noj su li ntawd na. Ces tso li no xwb, pliag txog rau tom hav dej kuv mam li tso rau nej saib dua ib zaug ntxiv na. Tam sim no ces kuj tuaj txog kiag rau hauv tus dej na. Txog tus dej kuv yuav tuaj mus nqa dej na, cov dej no ces kuv coj tuaj nqa coj tuaj mus ntxuav tes tej ntawd na. Kuj yog tus dej uas nws kuj loj tsawv thiab na. Kuj hais kiag tias kuj yog tias loj thiab no na, tsis yog me thiab. Ces pem tsev tib qho kom zoo ke zog tso na. Tam no ne tuaj txog rau hauv kwj ha hav dej na. Tus dej ces zoo li no xwb na, tus dej uas kuv tuaj nqa dej no na. Yog hais tias tuaj pw tim teb qos no ces yeej yog tias tuaj da dej rau ntawm tus me nyuam kwj deg no xwb na yom. Kuj yog tus kwj deg uas tsis tshua loj pes tsawg thiab, kuj yog me me xwb thiab yom. Ces kuv tso li no rau nej saib na, es kuv cug dej tso, cug dej tas kuv mam li rov qab tso rau nej saib dua. Ces tam sim no ces kuj yog ce tau dej thiab na yom, ces ho yuav tig rov qab los rau tom tsev teb, los rau tom teb qos daim teb qos na yom, ces ho yuav los noj su na. Tuaj teb li no mas hnov tau hais tias kho siab kawg nkaus li, rau qhov tias yus ib txwm nyob coob coob ces tam sim no yus rov qab los mus ua teb no ces kuj kho siab heev li thiab yom. Nej thiaj tseem hais hais os, ua cas ua teb tau kho siab ua luaj li, yeej kho siab tiag thiab na. Ces li ntawm no na ib chim txog rau tom tsev noj su li cas los yog mus rau tom tej ntxiv kuv mam rov qab thaij rau nej saib dua ne. Ces los peb noj su ua ke na. Hnub no ces peb noj kua txob tuav thiab peb noj ntsev na yom, tab sis ua teb sab sab ces noj li no los yeej qab qab kawg na. Es kuv ho tig mus rau koob lam ne kuv mam li tso rau nej saib seb peb noj dab tsi os. Hnub no ces peb noj mov txom nyem tiag tiag na. Tab sis mas kuj tsis txom nyem thiab mas ib txwm yus lub neej yeej noj los li no ces txawm hais tias noj li no los zoo nkaus li yeej qab qab tas zog lawm thiab na. Es ho hais rau nej ib co thiaj li nyob rau sab tim ub los yog nyob rau cov thiaj li tias tsis tau noj mov es mov ntse dej nrog rau kua txob ntse ntsev thiab zaub tsuag los yog hais tias noj kua txob tuav na yom. Kua txob tuav no mas tsis yog cov kua txob lawv muab tuav es mos mos, kua txob tuav mas yog cov uas lawv tuav raws lub kua txob ntawm tes na, kuv qhia rau nej na yom. Tuav li no yom ces muab coj mus ntse ntse ntsev ces noj, ces noj ib diav mov ntse dej, tab sis tshav tshav kub li no mas zoo nkaus li kuj qab kawg thiab na yom. Ces kuv ho tig mus tso rau nej saib ne, seb peb noj li cas ne. Noj li no xwb na, hnub no ces peb tuaj ua teb ces peb noj li no xwb os. Muab hais kiag los lawm tiag tiag peb ces yeej txom txom nyem xwb ces feem ntau lawm ces peb yeej noj mov phem phem zoo li no xwb na. Noj mov zaub phem phem li no xwb ces yog hais tias kheev lam yog tias piv xam li yog yus lam mus yuav tau ib tug ntxhais uas thiaj li lawv tsis tau tiv txoj kev txom nyem dua na yom, yog lawv nrog yus nyob ces kuv xav tias ntshe lawv yeej txais tsis tau yus lub neej na. Ua teb ib hnub sab sab tas zog los txog tseem los noj mov zaub tsuag li no xwb thiab no ces ntshe coj lawv tej ntxhais los ces ntshe lawv kawg khiav muab yus tso tseg. Txog kom zej zog npawg na, koj hais kom wb noj kua txob tuav thiab wb noj mov ntxuag zaub tsuag ces zaum no ntag lauj. Puas qab? Qab tiag tiag, tab sis ib pliag noj tag kuv xav koj tsis muaj zog rho qos li. Kav liam mas yom, txawm tias zoo no los wb ua teb sab ces wb yeej noj qab. Ub, tshav kub dhau peb lub tsev khaub hlab. Lawv noj zam zam li no lawm na. Es kuv muab tso tso rau nej saib xwb, kuv ntsia mas nkaus kuv twb los los qab ncaug thiab, tam kuv tshaib plab dhau txawm noj mov ntxuag zaub tsuag xwb los zoo nkaus li kuv twb los qab ncaug ces kuv nrog lawv noj tso tsam ntsis ces kuv ho tsis tsau thiab. Es li ntawd ib tsam muaj li cas ntxiv kuv mam li tso rau nej saib os.